Odokké, silo rokompé ngo Itanagar gíyédag, Itanagar porong kumbi borong, ami édar imang. Mane édémpé porong sé sin osarong, bike dula gíra. Guys, odokké appíng katil duro video skip mapé. Kanti lagi kapé kapé irak sidé kiri sé. Porong mane ami édar rama guys. Édémpé kosto gíya. Finally porong, porong. Direct porong. Ini Dibrugarh abang rumah, Dibrugarh dukan mare. Ha? Are, pura, pura dukan, Dibrugarh. Luka porong. Porong sé soppa. Jadi pusa. Finally guys, ngolu jirai gela gírakbong supak, porong ajari ong sukabong, oro poro so jubo jubo gírak, oke, gípíru paina, oke, gípín gín ngo aku gírak ko paibo guys, oke, katil lutok video sém, jiman paru dekhai thakim ngo. Ami mane darang imang édémpé mane esa esa singirung. Guys, kato. Le, ngolu gípítong guys, oke, tera jaga teng kabo pé. Ide, irok gísarang dé. Irok ompé. Gísarang tera sopé irok ompé tulupé. Nol nangkan tulupé guys, kato. Yo, gísarang toro dende na. Au, tani gírísé okol dorona. Olop, ompé bisa par. Guys, ini to. Belum bisa parakku. Kosto. Ane guys, tani gírísé. Idunge dora. Ya, gírísé. Ega bhai, otuna. Second ek se. Saja kanggol pola dei. Hey guys, ye Arunachal four lane paire lambere, Finally guys, ngo airport lamba sa pul dakko Arunachal. Oke, jaga kiri kata pro kang do guys. Lalu ngo oke, aja langkan dia, besi langkan nama ya, lamba sé anu molo tu ngo arang lo gípí maye. Oke, gera wo semanjak langkan di puna marung. Guys, kati lo to. Ire dolo sompo tontolo ompo dukalang kula. Ulu, oke, lorok ke ulu, akon tok beer factory ai. Langsung ke iya ompo. Dungi oke guys. Pas start boy guys. Guys, super. Gate nol langkan. Mane biang kurang na.